السلام علیکم مردم عزیز، کسی بورد را در برشا سکنید وقت که بکتیار شرکتی به احتیار اکه، یعنی مقصد مشکل شما را آسان کرن بورد در تاجیکستان بردن، مقصد نرهی دست راست میبرن منطقه تاجیکستان همه جای به دستفکه دار را بچه گلوب دنگره قروق بر ندارد دوشنبه ریگر شهرین و خوجان زنگ زنیتون نرهی دست راست این نومی کانال دوست مارد. السلام علیکم مردم عزیز، дробилкаи замонавӣ омадагиа масад ҳам комбайн ҳам дробилка оригиналай бачо оригина чизи зур ҳам короче гандум ҷигору ягон чи масад амин чи масоди дона ҳамҷа якашан мегиранд ҳамҷа бурда мепартояд масад дона май майда майда кара бо дарпанҷи ҷоиша масад амҷа хулас همین طرف باشو نگاه کنید جگورو یگون بیده میده الله ملافا میمونی خش میگیره فراد آجا به چنگ به حق میپرتوید با اینجا جویش دوره ده مثلا جوی دوره از محکمه سالنا فراد سکور سکتی ریگروفی میکنید محصولتی دونه جگورو را همجور ریگروف کرده فورت کلوم فورت ماین کرده میگرده مثلا ای اور دم میکنند باشه اور دم میکنند ماین ریگروف که میکنند مثلا تاریز جگوره ریگروف که میکنند مثلا یعنی بسیار نره باز گفتن این دمون درگه این ریگروفشین چیزه چیزی زوره های وابشی ماتورش هفته نیم کلابات های بیاد بخواده دو رمین دوره دو رمین دوره همینجا سکورسی نشون میتر چیزی صفروه چی دوره بچه شلنگوشم با قوت های اخوانشم زورای و طرز کار کنش ها وزی منو ویدیوش ها موندگی من همشت موشا کنید وحشی زوری چیزی زورای کارو چه هری دور باشا اسپید کنید که ایو کامون کارسیش کام های شیبتوی ارزون در کور بوشا براش هست کنین ارزون آبیا اینومی کانال اسمون رگر واسا 24 ساعت خدمت با لوبوی نپراولینیا ازبکستان تاجیکستان قرقیزستان دبی امریکا شانگهای چینا فرنا دورا بچو زنگ زنین خوخ مارس نرخی دسترس نرخی ارزون میگریتون لوبوی نپراولینیا ارزون ارزون آبیا مرحمت کنین رحمت شخصونی که گذشتن گرانس سرخ دوران مرحمت اکی امید جان مسلم جان توصیه میکنیم комфортабельни автомобили шумора ай москва ай московск област калужск област мегиран бурда мебиёранд ай номи канал усмон рега салом расанен марҳамат ҳатман занг занед документро тамом шудаги бошад ёрдам ҳам мекунанд рахба 5 kilo geldi bu. Ne kilo geldi? 3 kilo şuan geldi. Ana. Hangi 8 kilo madı? İş ne kadar gafır? 5000 yaptı. Bozorçe. Bozorçe. Bu ne mi? Ana, katta arkor kege. Maydasını 4000'e bir malım dedi. Kattasını 4 yarım kılıp sonra kadar. شیرده بوزه 5000 نرخ مونده گیا 45 ایش چور ایش چوری نیم ساو داره ها کتا هر کشه 10500 10700 ساو داره میگه کلون شان اونا بلان ساو داره بونه نیه چکب تو ازینه بونه گفتی هرم کلون بوغاز مو بو یه چویلی چویلی بوغاز چورمه بغزایده هفته نیم از او ساو داره لیکن بو بزرگ یخش رو که من اولو شنو 10500 10700 شاید رو سوال خلی شد بگم من کتر کن
Kulüp koy. Çaldı yok anaydın. 6000. Bana 6000 çaldı kuluyorum ben dedi. Şaşa zor. Lekin bozor körtürüsü ahı oranı bana. Yette bile kan ne bu ise çünkü mol turup da acı oydu. Karoç bu. Bozor. Çekedik kan da sustaydı. Yo. Şaş az olsa aldı kere gelme ki soda ne bu. Sus bozor kan neydi bak şey. Bana mor. Ne çıkıyor bu ne? Neçiga qoldi? 5800 mana. 5500 olishgan. Qanchini biltaga? Savdo avjiga deyishdi mana. 61 ga berilmagan. 6700 so'mlik savdo bozor kerakki. Nimaga? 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 Mana. Neçiga bormadı? Ey bordi? 35. 37 vermedi, yine 35. Boş lan savda olur. Hep barakanı verin ketsin. Verme geldi içi. 37 verme geldi ya. 36. 36 usta. Hayır, barakanı verin ketsin. 3600 kılıç yok. Şu. Sen hazır ol. Şey satsın savlu şey. Obun işkiye salon. Ne ne? Maskeval obun işkiye salon. Başka cigarlı hamaga salon. Tamardık ne bu hocam? Oltu bir sonra ulaştık alın. Kolu indir akıl ver. Kolu indir akıl. Kolu indir akıl. Kolu indir akıl. Kolu indir akıl. Şaşa zor savlu. Arkot yok. Ay yok. Ay yok. 6000 savuqlu verməyib. 10000 mi savuqlu olar. 10000 savuqlu verməyib. Bu qabozor. Hazuru E 4000 işə savuqlu olar. Nəgə? O işə duzəyini məzur savuqlu olar. Bunə. Bunu şeyə bana şun savuqlu olsun. 12.5000. Да бу за азури фансатсун. Короче, 11000 савдорам. 11000. Баша рублёвка ага. Салом дейди. Мана шуни. Савдоси бузу мана теппада. Мана шу. 11000. Мана 1500 сумга олишди ҳозир. Яқини мазо ҳайдан йўқ барара. Арз дейди пулига. Bu. Ay bu son bozor duramadayım. Ay duramadayım. O iyi taraf. Bulutar mı yerim? Yeşil'e böyle kovulla. Üçtası 50. Üçtası 50 gana kovulla sağ olsun. Kaç şunu mu? Böyle düştü. Sağız kaç ya sağızı? Sağızı avcıya değil. 3 kilo uyansın. 8 kilo daha somu. Bugün ne desem? Tamam öyle olsun. Karşıya piyozlar, narlar, bunlar öyle kanı. Kanı? Halta kaçı halta? 15. 15. Karşıya kaçı? Karşıya 3 yarım yok. Karşıya 3 yarım. Bana 5 kilo uyansın. Ay toptu rasparadaş avcıya. Birgen piyoz. Kumayda piyoz. Ne çiğden ki haltaların? Paço? Bu tüsümden ki haltası? 15 sümlük yan var. Art bu çi? 15 sümlük. Ana. 15 üttüz. Piyoz bir fır. Ana. Rast pradaja değiliz buna kadeydi. Görme? Sağız ne çi fır? 3 kilo uyansın bana. Pamudur kançı? Pamidora 3 kilo uyansın. Pamidora 8 kilo daha somu. Ne kere gene? Ha? Ne yapıyorsun? Piyoz, sabzı, kartoşka, ha manarsa yeterli. Kaç yağsa? Kartoşka ne?
Pomidor neçə də pomidordur? Pomidor 3 kilo. Kaşka 3 yarımdır məkan. Pomidor 8 kilo da somona. Sağızı sem yetib gəldi mənə. Sağızı 3 kilo olsun mənə. 8 kilo da somon. 8 kilo da somon. Nasıl kəmir? Yani hala demlik çiroylu sağlıcı böyle abi. Oşka. Kuru yeri aslında bozuldu. Şu an kadar sallı kuru yeri aslında. Bundan gerekirse bu. Ha? Bu ciğer tarvuz var ha. İçi kızıl tarvuzda. Katta katta. Kattalar 30'da maydala 20 asumdan diyor. Şehir tarvuzu mu? Hep bacca. Ana. Dekoncilik şu özümüzden çıkan tarvuzdayken. İngiliz tarvuzları. Hadi canım. Katalan tarla koyuştu. Bir gün kovunga uçuruyor. Bana bu özü tarla olunca, bana yalan mı? Hiçbir tane gene yok oğullar. Uçuk olunca. Oğullar kaçın. Bunlar dur bunlar. Bana skelin kovunun ye. 15. Beş ama. O şava dedi ki bugün kanayda nahlar cüda avcı yok şey yaptı. Çünkü ama kovunup giyen. Yani. Labon üstünü uçup koyup katta katta kovunlar okuyor sotok. Bu tarafın çoğunu tarvuz. Nava. Çiğirtip bilsem olay öylesin sağ ol okuyun. Hop. Birge tarvuz, birge handalak. Taş robottan nabovla okuyor. Yok be. Taş robottan nabovla okuyor. Bu kimden bana kovun? Hiç bula. Yapırıyla. Bula haka. Hani sizden? 15 tane. 10 sinirli. Bu iki kovun mu? Baya kara. Bana. Tarif kaçadan böyle? Ana. Ama gidin o beşke veras mı? Tamam ya, bunu narka etmedin. Ha? Beşke veras mı? Ana. Koklaka nark diye taruz topasın içine. Kattalar 30'dan. Bana 25'den bir yeriş koca bol gel. Akı maydayız yok ha. Özüm benim maydalı kire bu sen. Maydala kaç ya? Maydala 8, 9, 10 lira. Valla. Ama çok kuru. Çamba mı? Çamba mı? Çok kuru. Berge yine kamuni sarvuz bana. Kamuni yüzüm. Bir kadam. Terip çıkka. Tarvuzu körüyle oldum. Bozorlu bir Ahmet biramız. Valla. Karoçu. Ayda to sipan sumona. Yani kalonuş sipan sumona. Kata kata kucereyken tarvuzları bu. Kalonuş ayı. Sipancı dedi. Valla. O bu tarafım tarvuz, bu tarafım kovun. Ana, sağ olun, köle buluyor aslında şöyle. Şey hamma şey bir. Geç dolları. Ha. Ana, oltusunda tarvuz oluştu bana. Çay üstü mü gidikler? Pol ne var? Avcı geliyor ki, harit. Ham bakas alalım. Geç buraya otuyor galiba. Toktap duruyor mu siyon kılı ola? Kovun ne oldu gemisi siyon kılı? Sen nasıl siyon kılı olsan? 25 kılı olsan. Ol olsan. Şu kovun ne da? Ne çipül? 25 de yoktu la. 20 kılı olsan. 21 yoktu la. O sen mi de pül? Roçuyu cigarla bana. Ay ponzasım to bir spansım ona. Kattaları 25'den. Hop. Sirenler 15. 18. 19. 20. Şunu iki tabi. Avcı gel. Ama depon şehirde bugün. İyi harbuza. İyi handala. Bana handala ki ki maydası nereye kacıratken kalmış yüce. Bana kuru oluyor aslında. Çiğirtip. İkin handala yakışı eken, kızıl eken için. Bana. Acat koyun arka. Ne araba? Ne bak? Neçiden böyle taarruz? Şu 70 sun verdim. Ha, saksam. Ha. Yana. Ay pansı tu ay sumuna. 5'ten 7 geçiyor. E 8 geçiyor. Şu gece devirlerle bir kınan bakıyor da kandalık. Nijri 5'deki.
Çerti bu borup yeysen mazası ya. Ha bu maydas günü ukası. Acırat koydu verga. Şunaydan özün sen kılalım şunu. Короче, bana taruz. Kim? Bana koca doğu verdiler. Bana taruzu ot. Taruzu yüklediler. Bana haydarlar короче. Acıratın, acıratın. Acıratın o mülakı bir hemen dedi. Koçkorlar var içine. Taruz görüyordu. Yok yok değil mi oğlum? Короче, yıkayım. Hep kızıl. Mayda taruz bölgen bile içi yakışıyken. Kızıl. Narkıya bana 5 sim, 6 sim dedi bana. Köprü olsa bu kiriştirin biri biraz. Yine pansum ay karbuz bu. Bu taraflı kovun. Köre, boruyla kanı. Yine harbuza. Bir taraf handalar. Beş dakika 80 sum geliyor. Bana işte var 80 sum oturuyor. Kızı kasa bulan pulu köpeğim. Gap belgesi kemer. Numadım bana. Valla. 90 sum iyi böyle mi? 90 sum yeter mi? Guşt, guşt, guşçon deydi. Lahm, lahm guşt deydi. Navat sumu. Bir gün mumu boydallı iki saç. Korma ile kan. Guşt zahpası bu vagonu bile ne kan koyar ki ha? Kalla poçu gelemez mi baba? Bana görüp lan. Bir vagon koy. Guşlu gol, guşlu gusfa. Aş, aş dotsu, aş dotu pansu. Peki, normal böyle. Kup, bir gerçi. Böyle kakoraka. Kakoraka. Ne bu? Kormayla. Mol göşem, koy göşem. Koy göşek sen de. Ana. Bugün vagonu bile, hiç kim göşeyim egen bugün. Hemen göş durdu. Göş şuna durdu. Bana pojinalı götür, hava bu masada. Öpkala ilk koy, öpke, ciger ha. Bunu kara. Öpke oynanmadan közü çok. Bana cigerler var, öpkeler var. Turup tükü var bu işle. Göş bana böyle öp, çet oldu bana. Koy göş, bol göş. Koy göşü, bol göşü. Ataşıp koma. Yaman göşten aken kağıtın olma. Közüm şerge. Vagonu bile turup tükü. Vagonu bile turup tükü. Kanlar öyle. İmruz odam çıkarı ki kan. Guş bozuram polya hani ka guş üstüde gel. Koridor mix. Hocba taarruzlu olman ki toptular. Ana. Bozor şi solagi. Targuz kovun bana. Bir araba vagonu bile. Tamam. Siyomka tamam. O bolu vereyim açıyor. Bozor şi solagi her hafta rüzi şambe.